Welcome everyone to this digital gathering celebration! Woo! Let's start this celebration together in prayer. Come on, let's bow our heads. Father, thank you for this new year. Thank you for this new month. Thank you for our pastors, Lord. Will you bless them, anoint them, Father? Thank you for the opportunity that you've given us to gather together as a family and celebrate you today, Lord. We are ready to receive your word. We are ready to glorify your name. And if you believe, say, Amen! I want to invite you, everyone in this building, but also at home, to stand up and let's praise the Lord together. Amen. Leven! Woo! Let's clap in our hands for the Lord. Leven, sprankelend en doordringend, wat we zijn raakt doorheen. Van uw adem zo verfrissend, door uw woord dat leven spreekt. Wie u zoeken zullen leven, en wie u zien die zijn vervuld. Daarom zoeken wij u, Jezus, aanbidden u alleen. Wij aanbidden u alleen. Let's sing. Leven, vonkelend als geboren, in de palm van uw hand. In het rood geschreven als een onverwoestbaar teken. Want wie u zoeken zullen leven, en wie u zien die zijn vervuld. Daarom zoeken wij u, Jezus, aanbidden u alleen. En wie u zoeken zullen leven, en wie u zien die zijn vervuld. Daarom zoeken wij u, Jezus, aanbidden u alleen. Wij aanbidden u alleen. Wij aanbidden u alleen. Wij aanbidden u alleen. Wij aanbidden u alleen. We worship you, Lord. Amen. Wij aanbidden u alleen. Hey! Wie u zoeken zullen leven, en wie u zien die zijn vervuld. Daarom zoeken wij u, Jezus, aanbidden u alleen. Wie u zoeken zullen leven, wie u zien die zijn vervuld. Daarom zoeken wij u, Jezus, aanbidden u alleen. Yes, Lord. We worship you, Lord. Shout for Jesus! Shout for Jesus! Hallelujah! Come on, let's dance for the Lord, amen? Hey, nothing excites us like Jesus, 'cause in His presence there's freedom. All of our sin is forgiven, so we give to Him the highest praise. It's the greatest feeling when you feel this place. In this moment, you are moving as we give you praise. Sing. Come right now, Holy Spirit, release your power, Lord.
You're bursting through, filling the space like a rushing wind. Come and move again, like a fire within. We will burn, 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 burn. Hey! Come on, let's jump on the line. He is here. To everybody that's hurting, here comes the sound of rejoicing. Our happiness is restored, so we give to Him the highest praise. It's the greatest feeling when you feel this place. In this moment, you are moving as we give you praise. Come right now, Holy Spirit, release your power. Lord, we are hungry for more of you. Heaven's open, you're bursting through, filling this place like a rushing wind. Come and move, like a fire within. We will burn, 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 burn. Come on! Oh Jesus, you are so good to me. Raise your hand, say, we raise our hands up, we're going all out, we're lifting up the name of Jesus. Nothing will stop us, singing your praises. Your Holy Spirit is here, like we rush. Come and move, Lord, like a fire within. We will burn, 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 burn. Hey, we raise our hands up. We raise our hands. Raise your hands for the Lord. We raise our hands up. We raise our hands up. Hallelujah. Yes, Lord. We will shout for you. And we will keep shouting for the Lord. Amen. Because we're not done praising Him. Hey. Tersorak baginya. Shout for the Lord. He is so good. He is so good. Kau batu karang yang teguh,
every question and every uncertainty, it's always been you, Jesus. You are always the answer, Jesus. It's always been you. Jesus, it is you who makes the sun to rise and brings the earth new life in every being. Jesus, it is you who turns the day to night and watches me as I begin to dream. Jesus, it is you who brings me food from my table, who cares for all of my needs, who walks the road with me, has grown with me through all that I have been. Jesus, it is you. Jesus, it is you. So I'll lift my hands, I'll bring my song. All of my days, all of my rights, all of my wrongs, I offer my love. Here at me, to the one being true. Jesus, it is you. Takes my brokenness and carries me when I'm feeling weak. Jesus, it is you who tells the storm to rest when I am overwhelmed and can
Engkaulah gembala kami. U bent onze schepper. Kau yang menuntun kami. U bent onze herder. Kau yang membimbing kami. U leidt ons. Kau yang perhatikan kami. U let op ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kau melihat setiap kami U ziet aan ieder van ons. dalam ibadah ini. Te midden van deze eredienst. Yang lemah dikuatkan. Degene die zwak wordt versterkt. Yang susah dihiburkan. Degene die moeilijk hebben wordt vertroost. Terbelenggu dilepaskan. Degene die geketend wordt bevrijd. Kami katakan dengan iman. En dat zeggen we met geloof. Yang sakit dapat De disembuhkan. zieken zullen genezend worden. Halleluja. Halleluja. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Jezus. Teguhkan kami dengan firman-Mu Overtuig ons met uw woord. pada ibadah minggu kedua ini. Te midden van deze tweede Sekali zondag. lagi Tuhan. Nogmaals, Berkati Heer. mereka-mereka yang sudah melayani. Zegen en ieder die dienst heeft Baik song gedraaid. leaders, singers, Alle zangleiders, Ja, de zangeres, muziek, de muzikanten. pemegang beamer, Degene achter de beamer. media, Van de multimedia. logistiek, Van de logistiek. dekorasi. Decoratie. Kami semua yang En melayani. ieder van ons hier die hier Diberkati dient. Tuhan. Gezegend door God. Diberkati Tuhan. En ieder van ons hier. Usyanta rabatoko robosente la rabasondo. Imaya rabatoko robosente karabasondo. Ira rabatoko Saya rasakan roh Tuhan. Ik Saya voel de rasakan geest van rohnya. God. Zeg Roh Roh Kudus. Ya, Ga in ons midden werken. Ga in ons midden werken. Yang Te midden mengikuti van digital iedereen. gathering. Die digitaal gathering Celebration ini Bapak. Deze celebration Roh Vader. bekerja Bapak dia lama sakara lama. Jadi kehendak-Mu. Laat uw wil geschieden. Terjadi kehendak-Mu. Laat uw wil geschieden. Terjadi firman-Mu. Laat uw woord Bagi geschieden. kami semua. Voor een ieder van Terima ons. kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Engkau Jezus. luar biasa. U bent buitengewoon. Halleluja. Halleluja. Semua yang percaya katakan. En een ieder die gelooft zegt. Amin. Amen. Beri tepuk tangan. Halleluja. En een geweldige applaus voor hem. Halleluja. Luar biasa sekali. Buitengewoon. Dahsyat. Buitengewoon. Ya, kami semua rasakan hadirat Tuhan yang luar biasa. We
vieren de aanwezigheid van God hier. Di tempat ini, Op deze plaats. di ibadah ini, Te midden van deze Kami percaya eredienst. Tuhan Wij juga terus geloven bekerja. dat de Heer door blijft werken. mari kita sama-sama mengambil bulletin gold kita. Laten we samen onze goal openen. Ya, saudara masih punya kesempatan untuk mendownload app dari Gold FMC. U heeft nog de kans om de app van de Gold te downloaden. Haleluya. Halleluja. Nah, kita punya tema. We hebben een thema. Jangan lupa, ya toh. Vergeet dit niet. Tahun ini, Dit jaar. yaitu the year of instruction and comfort. Het jaar van instructie en comfort. Nggak peduli situasinya bagaimanapun, Maakt niet uit hoe de situatie is. ya asal kita percaya, Als we alleen maar in hem geloven. seperti tema kita di bulan Januari, Net als onze thema in de maand januari. yang Daud katakan, Wat David had gezegd. the Lord is my shepherd. De Heer is mijn herder. Tuhan adalah gembalaku. De Heer is mijn Nah, herder. pada minggu yang kedua ini, In deze ya, tweede zondag. kita mau pada subtema kita. En wij willen verder gaan in onze subthema. Kalau Tuhan itu gembala kita, Als God onze herder is. mata kita harus terarah kepada Tuhan. Dan moeten Ya. onze ogen gericht zijn op Katakan, hem. arahkan pada Tuhan. Ja, Ya. richt je ogen op hem. Ya, bilang sama sebelahmu. Zeg tegen degene naast Arahkan je, richt je ogen pada Tuhan. op God. Pada Tuhan. Op God. Pada Tuhan. Op God. Pada Tuhan. Op God. Arahkan pada Tuhan. Richt je ogen op God. Haleluya. Haleluya. Allah kita luar biasa. Onze God is buitengewoon. Yes. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen gaan kijken. Ya. Di dalam 2 Korintus 4:18. In 2 Korintiërs 4:18. Ya, ditulis di sana. Daar staat geschreven. 2 Korintus 4 ayat 18. 2 Korintiërs 4 vers Ja. 18. Tema kita di minggu ini. Dit is onze thema in deze week. Sebab kami Daar wij tidak memperhatikan yang kelihatan, niet zien op het zichtbare, melainkan yang tak kelihatan. maar op het onzichtbare. Saya ulang lagi. Ik zal nog één keer Sebab herhalen. kami Daar wij tidak memperhatikan yang kelihatan. niet Wah. zien op het zichtbare, Melainkan yang tak kelihatan. maar op het onzichtbare. Haleluya. Halleluja. Yang kelihatan Wat zichtbaar is, tidak kekal. Ya. dat is niet eeuwig. Yang tidak kelihatan Wat onzichtbaar is, itu kekal. dat is eeuwig. Dan Allah En kita, onze God, Allah di atas segalanya itu. God Ya. boven alles. Amin. Amen. Tadi kalau engkau lihat apa yang terjadi sekarang, Dus als u ziet naar alles wat nu gebeurd is, jangan kecil hati. wees niet van Karena engkau kleinhartig. tidak perlu arahkan pada bagian itu. Want u hoeft uw ogen niet te richten op die dingen. Memang ada kata bijak Er is wijze woorden bahwa musuh terberat kita adalah diri sendiri. dat onze ergste vijand Ja. wij zelf zijn. Nah, maksudnya adalah Wat hiermee bedoeld ya, is, ketika kita membiarkan diri kita dikendalikan wanneer wij onszelf alleen laten beheersen hanya oleh 5 panca indera kita, door onze 5 ya, zintuigen, daripada tunduk kepada pimpinan Roh Tuhan, in plaats van ons te onderwerpen aan de leiding van de geest van God, maka yang mendenominasi hidup kita dan zal degene die ons leven denomineren, ya adalah hal-hal yang realitas saja. dus die dingen die ons gaat domineren, alleen maar de dingen die in realiteit zijn. Dan bukan yang ada ditulis oleh firman Tuhan. En niet op de dingen die staat geschreven op Gods woord. Amin. Amen. Itu saja kita lanjutkan. En daarom we gaan weer verder. Nomor 1, Nummer 1. ketidakpercayaan mendatangkan kebinasaan. Ongeloof Wauw. leidt tot vernietiging. Wow. Wauw. Jangan tidak percaya. Dus Ya. zorg dat je niet gelooft. Tidak percaya. Want ongeloof, Ketidakpercayaan ongeloof itu mendatangkan kebinasaan. leidt tot vernietiging. Nah, ini penting. Dus dit is erg belangrijk. Nah, ini yang penting sekali. Dus Ja. dit is erg belangrijk. Yes. Supaya kita terarah. Iya. Zodat wij ons gaan Yes. richten. Haleluya. Momen kita perlu perbaiki nih kayaknya, katanya ini perlu terarah kepada mulut saya. Oké, even een moment. Blijkbaar deze apparaat moet gericht zijn op mijn mond. Yes, haleluya. Bagaimana, baik semuanya? Is het nu al goed? Staat het nu al goed?
Lebih maju lagi. Nog één stukje naar voren hoor ik. Oke, good. Ya, ini nggak bisa maju lagi ya. Dit kan niet meer verder hoor. Memangnya segini ya. Alleen maar tot hier en Terima niet verder. kasih. Dankjewel. Glory Jesus. Glorie voor Jezus. Oke. Oké, Ya, kita lanjut lagi. we gaan weer verder. Ya, jadi ketika kita membicarakan yang ketidakpercayaan Dus wanneer wij gaan praten over ongeloof, atau yang bertentangan dengan apa yang telah Tuhan sampaikan of de dingen die tegen Ja. de dingen die God al gesproken heeft, dalam firman-Nya, In zijn woord. kita sedang mengarahkan diri kita dan Ja. zijn we eigenlijk ons aan het richten kepada kegagalan, naar mislukking, kepada kekalahan, naar verslaging, ke arah kebinasaan. naar de vernietiging. Itu sebabnya kita akan baca sama-sama En daarom, we gaan samen lezen Roma 8 Romeinen 8, ayat 6 dan 7. 6 en 7. Mari kita lihat Roma 8 ayat 6 dan 7. Laten we samen gaan kijken naar Romeinen 8, vers 6 en Saya 7. percaya Ik kalau kau geloof, tangkap ini, als u dit vat, kau akan bangkit dan sungguh-sungguh. zult u gaan Ya, opstaan. kau akan bilang aku tidak mau lihat yang begitu-begitu. Ya. Dan zult u zeggen, ik wil niet meer zien naar al die Oke, dingen. kita baca dulu ayatnya. Laten we eerst de vers gaan lezen. Karena keinginan daging adalah maut. Want de gezindheid van het vlees is de dood. Keinginan daging, ya, Want de gezindheid hawa van het nafsu, vlees, ya, van het vlees, keinginan panca indera van kita het lust, van onze zintuigen, adalah maut. is de dood. Dood, ya, kebinasaan. Dus de vernietiging. Tetapi keinginan roh Maar de gezindheid van de geest adalah hidup dan damai sejahtera. is leven en vrede. Amen. Dengar. Luister, luister. 2021, 2021. apapun situasinya, Maakt niet uit hoe de situatie is. keinginan roh, De gezindheid van de geest. Allah itu roh, God is geest. keinginan Allah En de adalah gezindheid of de wil van God is yaitu hidup levend dan damai sejahtera. en vrede. Amen. Amen. Tuhan tidak mau kau hancur. God wil niet dat je vernietigd wordt. Haleluya. Halleluja. Tubuh kita memang dari tanah ini. Inderdaad, onze lichaam is van het aarde. Satu saat akan kembali kepada Op een tanah. dag zal ook terug naar de aarde. Tapi hidup kita, Maar onze ya, leven, manusia kita sesungguhnya, dus de innerlijke mens ya, yang ada di dalam kita ini, die in ons is, Tuhan mau kita hidup God Ja. wil dat we dan tetap leven sejahtera. en vrede hebben. Terusin lagi ya. We gaan weer een stukje verder. Sebab keinginan daging adalah perseteruan terhadap Allah. Want daarom de gezindheid van het vlees vijandschap is tegen God. Karena ia tidak takluk kepada hukum Allah. Want het onderwerpt zich niet aan de wet Gods. Hal ini memang tidak mungkin baginya. Trouwens, het Ja. kan dan ook niet. Nah, saudaraku, Dus broeders en zusters, panca indera kita ini, onze kalau zintuigen, kita tidak serahkan kepada Tuhan, als we dat niet overgeven aan God, yo, saudaraku, kita terarah kepada hal-hal yang jasmani terus. dan gaan we ons alleen maar richten op de lichamelijke dingen. Kita cuma mikir hal-hal yang sepele, yang bisa binasa. We gaan alleen maar dingen die eigenlijk niet te vergeefs is, die eigenlijk vernietigd is. Memang secara manusia kita hidup bisa dipengaruhi atau dikendalikan oleh keinginan 5 indera kita. Inderdaad, als een mens wil leven, we kunnen beïnvloed worden door onze Ja. 5 zintuigen. Hanya jika kita bawa diri kita, 5 indera kita ini, Alleen wanneer wij onszelf gaat brengen, wanneer wij deze 5 zintuigen gaat brengen dalam penyerahan kepada Roh Kudus aan de Heilige Geest, in de onderwerping aan de Heilige Geest dan firman Tuhan, en het woord van God, kita akan sanggup melangkah dengan keyakinan iman. zijn we Yes. in staat om in geloofsovertuiging te stappen. Ya, nah ini kita perlu diteguhkan dengan Mazmur 19. En dit Ja. moet overtuigd worden, bevestigd worden met Psalm 19. Oke, pelan-pelan sudah bisa siapkan Mazmur 19. Ja, langzaam maar zeker. U kunt alvast voorbereiden. Psalm 19. Amin, langsam en zeker ya. Amin. Mazmur 19. Langzaam maar zeker. Haleluya. Psalm 19. Dan kita selalu menggunakan Alkitab ini En wij gebruiken altijd onze Bijbel. dalam bahasa Indonesia atau terjemahan Indonesia Dus in een Indonesische vertaling. dan terjemahan bahasa Belanda. En
Nederlandse vertaling. Karena dalam bahasa Inggris kedudukannya sedikit berbeda. Want in de Engels vertaling, de plaatsing is een beetje anders. Jadi saudara lihat saja. Dus we moeten gewoon even goed kijken. Mazmur 19 Psalm 19, ayat 7 berkata begini. vers 7. Yes, haleluya. Mana dia? Oke. Oh sorry, kalau gitu ayat 8 dan 9, saya salah tulis. 8 dan 9. Ik bedoel vers 8 en 9. Dibilang begini. Taurat Tuhan itu sempurna. De wet des Heren is volmaakt. Ya, ayat 8. Taurat Tuhan itu De sempurna. wet des Heren is volmaakt. Menyegarkan jiwa. Zij verkwikt de ziel. Peraturan Tuhan itu teguh. De getuigenis des Heren is betrouwbaar. Memberikan hikmat pada orang yang gak berpengalaman. Zij schenkt wijsheid aan de onverstandige. Oke, ayat 9. Vers 9. Titah Tuhan itu tepat. De bevelen van des Heren zijn waarachtig. Menyukakan hati. Ze verheugen het hart. Perintah Tuhan itu murni. Het gebod des Heren is louter. Dan saya suka kata ini. Oh, ik hou van deze woorden. Membuat mata bercahaya. Het verlicht de Haleluya. ogen. Maksudnya membuat mata bercahaya. Wat bedoelen ze met het verlicht de ogen? Membuat ada semangat baru. Ya. Maak dat er een nieuwe enthousiasme Ada is. harapan baru. Dat er een nieuwe hoop is. Ada hal-hal baru. Dat er nieuwe Ya. dingen is. Beri tepuk tangan dulu. Geef een Haleluya. geweldige applaus voor God. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Perhatikan ayat itu. Ya, Let jadi deze vers. firman Tuhan itu saudaraku, Dus Gods woord, broeder en zuster. ini luar biasa sekali. Dit is echt Iya, buitengewoon. itu bukan hanya sekedar kita masuk di kepala kita, pemikiran kita, Het is niet maar alleen maar iets die in onze gedachten Ja. binnenkomen. tapi dia segarkan jiwamu. Maar hij Ja. verkweekt onze ziel. Dan dia berikan hikmat. En hij geeft de wijsheid. Bahkan dibilang kepada orang yang tak berpengalaman. Zelfs Ja. aan de onverstandige staat het. Saudara, dalam hidup ini, Broers en zusters in dit leven. ya, mungkin kita sekarang disebut orang yang berpengalaman menurut mereka yang di bawah kita. Misschien worden we genoemd de verstandige mensen. Ja, voor mensen onder ons. Tapi dalam hidup ini, Maar in dit leven, selalu ada hal yang baru di depan sana. er is altijd weer nieuwe dingen daar voor ons. Jadi kita merasa saya kurang ngerti yang di depan situ. Dus wij voelen, we denken, ja, ik begrijp wat daar voor ons lag. Itu saya kita perlu firman Tuhan. En daarom hebben we Gods woord nodig. Jangan selalu pakai indera kita saja, 5 indera ini. Gebruik onze 5 zintuigen niet alleen. Mari kita lihat sekarang ayat 11 dan 12. Laten we nu vers 11 en 12 gaan zien. Mazmur 19 Nog steeds bij de Psalm 19, ayat 11 12. vers 11 en 12. Inilah firman Tuhan itu. Dit is Gods woord. Lebih indah daripada emas. Kostelijker zijn zij dan goud. Nah ya, kalau saudara cuma lihat yang emas saja, Als we alleen maar naar goud gaan kijken, saudara rugi. ja, dan eigenlijk dan verlies je. Masih eigenlijk. ada yang lebih indah. Want buiten dat zijn nog meer die mooie dingen. Itulah firman Tuhan. En dat is Gods woord. Lihat lagi ayat 11. Kijk nog verder Lebih naar vers indah 11. daripada emas, Veel fijn goud. bahkan daripada banyak emas tua. Ja, dan veel fijn goud. Lebih manis daripada madu, En zoeter dan honig. bahkan daripada madu tetesan dari sarang lebah. Ja, dan honigzem uit de raad. Ayat 11, ayat 12. Vers 12. Lagi pula hambamu diperingatkan oleh semuanya itu. Ook laat uw knecht zich daardoor ernstig vermannen. Garis bawahi bagian terakhir ini. Onderstreep deze laatste gedeelte. Dan orang yang berpegang padanya, pada firman, mendapat upah yang besar. Amin. In het houden ervan, dat is in het houden van Gods woord, ligt rijke beloning. Amin. Ya, Amen. dapat hasil yang dahsyat, yang luar biasa. Dan krijgt u een geweldige resultaat, buitengewone resultaat. Amin. Amen. Itu saya perlu isi firman Tuhan dalam hidupmu. En daarom moeten we ons leven gaan vullen met Gods woord. Itu artinya engkau sedang mengarahkan pandanganmu Dat betekent dat u eigenlijk uw zich eigenlijk aan het richten kepada gembala kita. naar onze herder. Tuhan Yesus Kristus. De Heere Jezus Christus. Makanya Raja Daud itu semangat terus. En daarom koning David die blijft enthousiast. Amin. Amen. Karena dia memandang kepada Tuhan. Omdat hij richt zijn ogen op God. Nah, itu yang kedua. En dat is nummer 2. Memandang kepada Tuhan. Dus richt op God. Jangan mandang situasi yang ada. Kijk niet naar de
bestaande situatie. Atau masalah yang kita hadapi kita taruh terus di depan mata kita. Ook de problemen waar wij worden geconfronteerd en die plaatsen we nog eens voor ons ogen. Ya, seperti handphone saya ini, saudaraku. Net met deze mobiele phone. Ya, dibanding sama ini pagar ini ya. Als we het gaan vergelijken met deze, ja, hoe noem je zo'n ding? Deze Iya, dekorasi decoratie. kita ini ya. Onze Ya, decoratie. ini bayangkan bandingannya cuma seberapa, ini beda sekali kan. Als je gaat vergelijken, ja, het is hartstikke groot verschil, toch? Tapi Maar kalau ini als dit, handphone ini deze mobiele saya telefoon, taruh terus di mata saya, ik leg het steeds voor mijn ogen, itu enggak kelihatan sama sekali. dan kan ik die decoratie niet zien. Kalau persoalan kau taruh terus depan matamu, Als u de problemen steeds voor uw ogen kau enggak plaatst, bisa lihat gembalamu yang ajaib. dan kunt u niet uw wonderbare herder zien. Ya, kau enggak bisa lihat perkara-perkara besar. Dan kunt u niet grote dingen niet zien. Haleluya. Haleluya. Allah kita perkasa. Want onze God is almachtig. Ini yang dilakukan Daud. Dit is wat David deed. Mari kita lihat Mazmur 25 ayat 15. Laten we samen gaan kijken naar Psalm 25, 12. Ini yang membuat dia sukses. Dit maakt dat hij succesvol is. Ini yang membuat dia anggap Goliat bukan masalah. Dit zorgt dat hij Goliath niet ziet als een probleem. Daud berkata, Maar David zegt, Mazmur 25 ayat 15. Psalm 25, 12. Oh, ini bagus sekali. Dit is heel mooi. Haleluya. Dikatakan, Staat geschreven. mataku tetap terarah kepada Tuhan. Wie- Ya. Mazmur 25 ayat yang ke-15. Psalm 25, 12. Wie is de man die de Heere vreest? Ya, mataku tetap terarah pada Tuhan sebab ia mengeluarkan kakiku dari jaring. Oh, 15. pardon. Mazmur 25 ayat 15. Psalm 25, vers 15. Thank you Lena. Mazmur 25 ayat 15. Psalm 25, 15. Oke, katakan dulu sama sebelah mula Zeg ya. even tegen Ya, je naast. di rumah juga ya. Ook tahu zeg tegen elkaar. Mazmur 25 Psalm 25, ayat 15. vers 15. Yes. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Mijn ogen zijn bestendig op de Heere. Sebab ia mengeluarkan kakiku dari jaring. Want hij voert mijn voeten uit het net. Dia, Daud bilang pokoknya aku lihat Tuhan. Maakt niet uit, ik kijk alleen maar naar de Heere. Daud dikatakan aku kena jaring. Aku terperangkap. David die had gezegd, mijn voeten zat vast in het net. Sebagai manusia Maar als een di mens muka bumi ini, hier op aarde, kita bisa terperangkap. we kunnen eigenlijk bevangen zijn, of gevangen Persoalan. zijn, gevangen door de problemen, Penyakit, door ziekte. apa saja Maakt niet uit wat. bisa menghalangi kita, menguasai kita. Het kan ons belemmeren, het kan ons beheersen. Tapi kalau kita arahkan kepada Dia, Maar als wij onze ogen Tuhan Yesus bestemd Christus. zijn op de Heere Jezus Christus. oh, the Lord is my shepherd. De Ja. Heer is Ja. mijn herder. Daud bilang, aku arahkan mataku kepada Tuhan. David zei, ik richt mijn ogen op God. Dia yang keluarkan aku dari jaring. Want hij voert Halleluja. mijn voeten uit het net. Aku tidak sanggup. Ik ben het niet in staat. Tuhan sanggup. Maar God is in staat. Aku tidak bisa. Ik kan het niet. Tuhan bisa. Is in staat. Beri tepuk tangan. Een Haleluya. geweldige applaus voor de God. Halleluja. Amin. Amen. Demikian juga Ayub. En zo was het ook met Job. Ya, dalam Alkitab, Ayub dalam Alkitab ya. Job in de Bijbel, bedoel ik. Bukan yang jual bakmi di pasar baru ya, bukan. Tapi Niet Ayub. Job die bakmi verkopen in een markt. Jadi waktu Ayub dalam pergumulan, Maar Job was er in de worsteling. ya dia bersikap yang luar biasa. Hij had een juiste houding genomen. Mari kita lihat Ayub 16 ayat 20. Laten we kijken naar Job 16 vers 20. Oh, ini bagus sekali. Oh, dit is zo mooi. Ayub 16 ayat yang ke-20. Job 16, 20. Yes. Dia bilang begini. Staat Yes. geschreven. Sekalipun aku dicemoohkan oleh sahabat-sahabatku, Ook al bespotten mij mijn vrienden. namun ke arah Allah mataku menengadah sambil menangis. Nogmaals, Halleluja. richt zie mijn oog schrijden op God. Oh, Amen. kita bisa dicemooh.
We kunnen natuurlijk bespotten worden. Kata cemooh di sini artinya Het woord bespotten betekent engkau hier. dihina, Dus mensen kijken neer naar engkau je. bisa direndahkan, Mensen kijken echt neer naar je. engkau bisa dikatakan hal yang gak baik. Ze kunnen negatieve dingen tegen je zeggen. Oh, Ayub bilang, aku arahkan mataku kepada Allah. Maar Job zei, ik richt mijn ogen op God. Ya, amin. Amen. Menengadah sambil menangis dikatakan. Hij richt zijn ogen op God en hij huilde. Walaupun aku ngalami persoalan ini. Ondanks dat ik deze problemen moet meemaken. Ayub bilang, aku lihat dia. Maar Job zei, maar ik zie u. Dia sanggup. Hij is in Dia staat. ajaib. Hij is Kalau wonderbaar. saudara baca terus kitab Ayub, En als u verder gaat lezen het boek van Job, musuh-musuhnya al zijn vijanden, ya, yang mengolok-olok dia die eigenlijk hem bespotten, mengalami kesusahan. die hebben allemaal moeilijkheden Tapi ervaren. Ayub Maar Job, diberkati double portion. een dubbele portie wordt Ayub gezegend. diberkati 2 kali lipat. Job is een dubbele portie gezegend. Seperti Lukas 1:37. Net als in Lucas 1:37. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Niks is onmogelijk voor Nah, God. sekarang saya teruskan. Nu ga ik weer verder. Ini yang dilakukan oleh Rasul Paulus. Dit is wat apostel Ya. Paulus had gedaan. Ja. Mari kita lihat 2 Korintus 10 sekarang. Nu laten we openen Ja. 2 Korintiërs 10. Yes, karena tahun 2021 ya. Want in het jaar 2021, Kita mau terima instruksi-instruksi dari Allah. wij willen de instructies van God ontvangen. Haleluya, amin. Amen. Yes, dikatakan di sana En daar staat 2 geschreven, Korintus 10 2 Korintiërs 10, ayat 5, vers 5. penekanannya di bagian B-nya. En de nadrukking ligt bij de gedeelte B. Dibilang gini, kami mematahkan setiap siasat orang dan merubuhkan setiap kubu yang dibangun oleh keangkuhan manusia untuk menentang pengenalan akan Allah. Zodat wij de redeneringen en elke schans die opgeworpen wordt tegen de kennis van God. Ya, bagian akhir dari ayat ini, En de laatste gedeelte van deze vers. kami menawan segala pikiran Slechten elk bedenksel dan menaklukkannya kepada Kristus. als krijgsgevangenen brengen onder de gehoorzaamheid aan Christus. Ini yang membuat Paulus tetap kuat. Dit maakt dat Paulus sterk blijft. Ini yang membuat Paulus bisa bertahan di tengah-tengah penderitaan. Dit zorgt dat Paulus staan blijft te midden van het lijdt. Sehingga dia berkata juga, Zodat hij ook had gezegd 2 Korintus 5 ayat 7. in 2 Korintiërs 5 vers 7. 2 Korintus 5 ayat 7 berkata. 2 Korintiërs 5 7. Saya mau supaya saudara membukanya. Ik wil dat u dit gaat openen. Ya, yang di rumah juga baca ayat ini. Ook voor u thuis, lees deze vers. Ya, di Alkitab saudara boleh tandain. In uw Bijbel mag u ook gaan onderstrepen. Jadi jangan di layar saudara tandain, jangan. Tapi di Niet Alkitab op de saudara. Ya. scherm, maar gewoon op de echte Bijbel, op het boek. Nah, dibilang begini. Dat staat gezegd. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya. Want wij wandelen in geloof. Bukan karena melihat. Niet in aanschouwen. Mungkin yang kami lihat negatif. Misschien wat wij zien allemaal negatieve Tapi dingen. kami percaya pada Tuhan. Maar wij geloven in God. Dia bisa keluarkan kami dari yang negatif. Hij kan ons uithalen uit negatieve dingen. Dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Saya mau katakan sekarang. Dit wil ik zeggen tegen Siapapun u. saudara Maakt niet uit wie yang u mendengar bent. firman Allah ini. Die luistert naar Gods woord Katakan nu. dengan iman. Zeg met geloof. Saya hidup karena percaya. Ik leef door geloof. Karena memandang kepada Tuhan. Omdat ik naar God kijk. Dan dia gembalaku. En hij is mijn Dia herder. tidak mungkin tinggalkan aku. Onmogelijk dat hij mij Dan achterlaat. kau akan melihat perkara yang ajaib. Dan zult u grote dingen zien. Terjadilah mujizat dalam hidupmu. Laat de wonderen gebeuren in uw leven. Terjadilah kesembuhan dalam De hidupmu. genezing gaat gebeuren in Yes. uw leven. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Nomor yang ketiga. En de derde. Ya, ini penting sekali. Dit is ook heel erg belangrijk. Jangan serahkan diri kita kepada yang kita bayangkan secara manusia. Geef je niet over aan wat we zien of Ja. wat we voorstellen als een mens. Yes, jangan arahkan pandangan saudara atau diri saudara, Dus ga niet richten uzelf pada bayanganmu.
naar uw eigen voorstelling. Seringkali kita membayangkan Soms maken we een voorstelling bahwa permasalahan itu seperti Goliat, seperti raksasa. dat uw probleem is net als Goliath, net als een reus. Ya, seperti raksasa yang dari Filistin itu yang sulit dikalahkan. Net als een reus uit de Filistijnen die moeilijk te overwinnen lijkt. Sehingga kita jadi gelisah, kita tawar hati. Dan worden we rusteloos, dan worden we ontmoedigd. Terus saudara bilang, ya sudah menyerah saja. En dan zeggen we, ja, ga ik maar opgeven. Laat maar. Dengar baik-baik ini. Maar luister heel goed. Kita tidak boleh digerakkan dengan perasaan. Wij moeten ons niet worden bewogen door onze gevoelens. Atau bayangan kita. Of door onze eigen voorstelling. Ya, bagaimana situasi yang terlihat di hadapan kita. Of hoe de situatie er voor ons uitziet. Jangan digerakkan dengan hal itu. Laat het niet zo zijn dat je wordt bewogen door die dingen. Tapi kita harus digerakkan. Maar wij moeten worden bewogen. Oleh apa yang firman Allah katakan. Door wat God zegt in zijn woord. Seperti Daud, dia pegang kebenaran. Net als David, hij hield vast aan Gods Dia waarheid. pegang firman Tuhan. Hij hield vast aan Gods woord. Sehingga Goliat yang besar pun. Zodat die reuze Goliath terkapar, itu bagus sekali ya. ook neergeslagen is. Terkapar di hadapannya. Hij lag gewoon op de grond voor hem. Kalah oleh Daud. Hij was verslagen door David. Yes. Kenapa Daud Waarom? berkata apa? Wat zei David? Yang ngomong sama Goliat. Hij zei dat tegen Goliath. Kamu datangi aku. Je komt mij tegemoet. Iya, dengan pedang dan tombak. Met al je wapen en staf. Tapi peperangan ini Maar deze wedstrijd, bukan deze karena oorlog, pedang, is niet door die staf. bukan karena tombak, Niet door die wapen. tapi peperangan ini Maar deze oorlog ada di tangan Tuhan. is in de handen van God. Ada dalam pengawasan Allah. Is onder de handen van God. Iya, ada pembelaan Tuhan. En er is een verdediging van God hier. Amen. Amen. Ya, saya tahu. Ik weet, Namanya persoalan de naam is problemen. itu sulit. Ja, dat is moeilijk. Kalau tidak sulit, Als het niet moeilijk itu is, namanya bukan persoalan. dan heten ze niet problemen. Kalau kau lihat itu besar, Maar als u ziet dat het een reus is, karena memang kau belum pernah mengalahkannya. ja inderdaad, omdat je nog niet eerder hebt verslagen. Kayak orang main game, beberapa anak saya lihat, waduh dia main game, waduh. Als je game gaat spelen, want ik zag een paar jongeren die spelen namelijk bepaalde games. Jadi kalau di rumah lagi dengar khotbah jangan main game ya. Dus alsjeblieft, als u naar het woord gaat luisteren, ga niet met de game Supaya kau terima spelen. firman Tuhan gitu. Zodat je echt Gods woord mogen ontvangen. Kalau lagi main game, beberapa anak itu saya Maar als je aan lihat. het gamen, een paar jongeren heb ik het gezien. Pertama main rasanya sulit. De eerste keer, het lijkt moeilijk. Tapi setelah mengalahkannya, Maar nadat je eigenlijk verslagen hebt, dia akan bilang, aku mau lawan yang nomor 2. oh, dan ga ik tegen niveau 2 Aku akan verder. lawan yang ketiga. Ik Gitu. ga weer bij de niveau 3. Kenapa sih? Waarom? Iya, karena DNA kita, Want onze DNA, manusia ini, deze mens, itu DNA-nya pemenang. is de DNA van overwinnaar. Haleluya. Halleluja. Jadi penting. Dus dit is Ya, belangrijk. jangan menyerahkan dirimu kepada imajinasi atau pikiran negatif. Geef uw gedachten niet naar de negatieve verbeelding Yang bertentangan dengan firman Tuhan. die tegen Gods woord is. Ini istilah saya. Dit is mijn eigen gezegde. Biar angin bertiup dan badai menyerang. Laat de wind waaien en de storm komt. Tuhan Yesus adalah batu karang. En de Heer Jezus is onze rots. Batu karang kita selama-lamanya. Hij is voor eeuwen en altijd onze rots. Amen. Amen. Amin. Amen. Selama kita berdiri pada batu karang itu, En zolang wij op een stevige rots staan, batu karang yang teguh, die stevige rots, apa yang kita lihat, wat we ook zien, apapun yang terjadi, wat er ook gebeurt, tidak dapat menggoyahkan iman kita. kan ons niet schudden, kan ons Tidak geloof bisa. niet schudden, Yes, tidak bisa menggoyahkan hidup kita. kan ons leven niet schudden. Yes. Yes. Iya, padang gurun, problema, Woestijn, ya, problemen, tantangan. alle uitdagingen. Bahkan sampai sahabat-sahabat dari Ayub pun menghina dia. Zelfs de vrienden van Job die bespotten hem. Paulus, saudaraku, Of van Paulus. lewati penderitaan demi penderitaan. Hij heeft verschillende leidsweg meegemaakt. Dengar sekali lagi, Maar luister nogmaals. tanpa peperangan Zonder een oorlog tidak ada kemenangan.
is er geen overwinning. Kalau engkau sampai masuk ke dalam jaring, Zonder een strijd is er geen overwinning. Als je in een net binnengekomen bent, dia dengar, luistert. the Lord is my shepherd. De Ja. Heer is mijn herder. Yes, haleluya. Saudaraku, Broeders en zusters, saya mau bersaksi waktu saya dipenuhi Roh Kudus. ik wil even getuigenis geven toen ik vervuld was met de Heilige Geest. Iya, waktu itu saya sudah pikir, Toen op dat moment dacht ik al, apa betul Tuhan ada? is het waar dat Ja. God er is? Pada waktu kecil saya bangkit dari kematian. Terwijl toen ik klein was, ik was eigenlijk uit de doden Saya bisa ragu, opgestaan. sobat. Maar toch kan ik nog twijfelen. Kenapa? Waarom? Karena Alkitab bilang, Want de Bijbel zegt, pergaulan yang buruk een slechte omgang merusak kebiasaan yang baik. vernietigt goede gewoonten. Saya kumpul dengan teman-teman yang tidak percaya Tuhan. En ik was omgegaan met vrienden die niet in God geloven. Hidup di diskotik, Ik leefde in een discotheek. jauh dari Tuhan. Ik was helemaal ver van God. Akibatnya, so, En het gevolg is, broeders saya en zusters, meragukan kuasa Allah. ik twijfel aan Gods kracht. Saya bilang, Ik zeg, luar biasa ya. hoe geweldig Kalau is saya het lihat di toch? gereja ada orang di jamaton, saya bilang kok enak ya. Gitu. Ik was in de kerk, ik zag mensen aangeraakt door God en ik zei, oh wat fijn Kadang-kadang is saya dat. lihat penyanyinya nangis, merasakan hadirat Tuhan. En soms zag ik de zangeres die huilde, want die ervoert namelijk Gods aanwezigheid. Saya kadang-kadang menghinanya. En dan ga ik bespotten. Drama. Oh, dat is Ja, drama. Drama. Dat is drama. Hanya narik perhatian papi saya nih. Ya. Oh, die wil alleen maar aandacht hebben van mijn papi. Supaya kelihatan lebih rohani. Ya, toh? Zodat het weer een beetje geestelijk lijkt. Orang kalau sudah jauh dari Tuhan ya, Mensen, als je ver bent van God, negatif semua, dan negatif. wordt alles negatief. Gitu. Nanti duduk di gereja, Dan zit je in de kerk, lihat orang pakai baju apa, dan bilang, kenapa pakai baju begitu? dan zie je mensen bepaalde Negatief. kleren aan. Dan zeg je, oh, waarom trek je toch zulke kleren aan? Helemaal negatief. Gitu, nonton acara kayak begini, En dan kijken naar zulke programma's. apaan dekorasi kayak begitu tuh? Waarom hebben ze zulke decoratie? Gitu. Ngapain? Terjemahin pakai jas kulit gitu. Waarom moet hij vertalen met een jas aan? Negatif semuanya. Helemaal Ya. negatief. Iya, lihat pendeta ganti-ganti dasi katanya. En als je ziet naar de dominee, iedere keer een andere das. So aksi. Oh, dan doet hij eigenlijk een beetje te veel actie. Itu masih lebih baik. Ja, dat klinkt nog oké eigenlijk. Jangan-jangan sampai bilang begini. Maar misschien zeggen ze dat al. Orang uang per bulan kok dibeliin dasi-dasi terus. Oh, dat is het geld van de tiende. Waarom gebruik je om das te kopen? Itu saya dulu juga begitu. Ya. Vroeger was ik ook zo. Negatif sekali. Altijd Dan negatief. saya sebenarnya hati rindu bisa ngalami gitu. En eigenlijk mijn hart die verlangde eigenlijk om te kunnen meemaken. Waktu saya di jamaah Tuhan di ibadah itu, Maar toen ik aangeraakt was, te midden van de terus dienst. saya dibawa retret. En zij hebben me meegenomen retret. naar een retret. Saya berdoa supaya nanti saudara juga besok ikut retret lagi. Dus ik bid ook dat we allen ook Halleluja. later een retret kunnen volgen. Dan Amen. waktu retret itu saudara, En tijdens die retret. ditantang siapa mau dipenuhi Roh Kudus Het lagi. wordt uitgedaan. Wie wil opnieuw vervuld kurang- worden met de Heilige Saya Geest? dengar Roh Kudus, Ja, ik hoor het wel over de Heilige tapi Geest. saya nggak dijelaskan di khotbah itu nggak ada bicara Roh Kudus. Maar tijdens de preek, er was helemaal geen uitleg gegeven Tahu over de Heilige Geest. tahu pendeta ini bilang, En opeens die siapa yang mau dominee die dipenuhi Roh zegt, Kudus? Ja, wie wil vervuld worden met de Heilige Geest? mereka akan berbahasa roh. En dan zullen we in tongentaal spreken. Maju ke depan. Kom naar voren. Saya sejak bertobat, setiap kali ada doa saya pasti maju. Nadat ik Ja. bekeerd was, iedere keer als een oproep namelijk, ik ga altijd naar voren. Karena saya seneng dia En ik was dilawat zo Tuhan. blij, want dan word ik aangeraakt door God. Ya, tapi waktu itu kan baru bertobat, jadi hidup lama masih bergaul, masih ada di kepala. Dus toen in die tijd, ik ben het bekeerd, het oude leven, die komt nog af en toe. Tapi dia retret itu sob. Maar te midden van die retret, Tuhan jamah saya kembali. God heeft mij opnieuw Saya aangeraakt. enggak tahan, saya nangis luar En ik biasa. kon het niet aan, ik begon even te Saya huilen. enggak bisa ceritakan. Ik kon echt niks Terlalu vertellen. hebat. Het was echt geweldig. Saya bilang kepada Pastor Jeremia Rim almarhum, En ik had tegen de weiland pastor Jeremia Rim gezegd, waktu saya jatuh itu, toen ik viel, enggak bahasa roh.
Nou, ik sprak helemaal niet Tapi over saya taal. lihat Maar ik zag, ada domba er was een schaap. di tengah semak belukar. En te midden van Duri-duri. in de woestijn, zeg het maar, van doren. Ya, nggak bisa keluar. En hij kon niet naar buiten. Dia cuma mengeluarkan suara mbe gitu Er aja. kwam alleen maar geluid, Ja. be, zo. Tapi nggak ada yang bisa tolong. Maar niemand kon Karena die itu schaap duri helpen, semuanya. want allemaal doren. Hij was omringd door al die Tiba-tiba, doren. Maar Saya plotseling lihat ada satu tangan besar was een hele grote hand. keluar dari langit, ya, Die komt uit de hemel. dan keluarkan anak domba itu. En hij trekt die schaap eruit. Pastor Jeremiarim berkata, En pastor Jeremiarim had gezegd, Victor, itu hidupmu. dat is jouw leven. Engkau ada di antara semak belukar itu. Je zat namelijk tussen al die doden Nggak bisa in de keluar. woestijn. En je kon niet naar Tapi buiten. Tuhan Yesus, Maar de Heere Jezus, dialah gembala hij is, yang baik. hij is een goede Dia herder. keluarkan kamu dari sana. Hij heeft je eruit gehaald. Haleluya. Halleluja. Saya bilang amin. Ik zeg amen. Saya nangis luar En ik biasa. begon weer te Dia huilen. enggak tahan, saudaraku. Kon echt niet aan. Sampai Kon echt niet tidur malam tegenhouden. pun, ya. Ik ging laat in de avond Tapi ada slapen. suara di hati. Er was een stem in mijn hart. Kok semua bahasa roh kok saya enggak? Iedereen die spreekt net in tongentaal. Tapi di kepala saya, Maar in mijn hoofd, domba itu sudah keluar. die schaap is al eruit gehaald. Malam waktu saya tidur, En die avond toen ik op bed lag, tiba-tiba saudaraku, opeens, saya dapat mimpi yang indah sekali. ik kreeg een hele mooie droom. Saya jalan di satu taman yang bagus. Ik wandelde een hele mooie tuin. Dan kita ini tidurnya kan tempat retret itu stapel bed ya. Jadi U saya weet tidur toch, di in een atas. retret hebben we stapelbedden namelijk. Saya tidur di atas. En ik lag op de bovenste bed. Dan dalam mimpi itu saya dibawa ke taman bagus sekali. En in die droom, ik was meegenomen aan een hele mooie Tiba-tiba saya tuin. lihat ada buah-buah yang besar, buah-buah En ik anggur. zag zoveel vruchten. Buahnya tuh segede, Druiven. ya, segede-gede Hele gini grote, kurang lebih ya. maar zulke grote druiven. Gantung-gantung, wow. Saya En die bilang. hang allemaal daar zo. Dan ada suara. En er was een stem. Makanlah, makanlah. Ga Gitu. maar eten, ga maar eten. Ya, saya deketin. Dus ik ging dichterbij. Di buah itu ada tulisan. En op die fruit staat geschreven, Kasih, liefde, sukacita, blijdschap, damai sejahtera. vrede. Saya lihat semuanya. En ik kijk naar al die vruchten. Terus bilang, makan. En dan hoor ik, eet het Saya op. ambil, saya makan Dus dulu. ik pak het en ik Saya eet makan, het op. saya senang. En ik at het op en ik word blij. Saya makan lagi, makan lagi, Dus ik makan ging lagi. weer eten, ik ging weer Tambah eten. senang, tambah senang. Ik word alleen maar blijer, alleen Saya maar blijer. senang. Saya ambil buah yang kedua, saya makan Ik lagi. pak weer andere fruit, ik eet weer op. Saya, wah, saya En ik was senang. helemaal blij, ik ben helemaal blij. Tiba-tiba dibangunkan sama teman saya. En plotseling, een vriend van mij, die maakte me wakker. Victor, Victor, Victor. Victor, Victor, Victor. Saya bangun. En ik was Dan wakker. pikir, oh cuma mimpi ya. Ik dacht, oh, ik was aan het dromen, dacht ik. Terus saya mau bilang En eigenlijk wou ik gaan sama zeggen teman saya ini, tegen die vriend van aku mij, mimpi. ik heb een droom gekregen. Ngomong sama aku. Dus ik ging wel Yang praten, keluar bahasa roh. maar wat eruit kwam, tongentaal. Victor, Victor, ada apa, ada apa? Victor, wat is er, wat Saya is mau er? ngomong, ya, saya itu mimpi. Ik wou eigenlijk zeggen, ja, ik heb Yang een droom keluar gekregen, maar wat eruit bahasa kwam, roh. Hula patika bakala bawa. Nggak bisa berhenti, saudaraku. En ik kon Akhirnya helemaal saya, niet stoppen. wah, malam itu. En die nacht Malam kebangunan rohani di kamar. was een nacht van de opwekking in die Di kamar kamer. itu kami bangun semua menyembah rame-rame. Op die kamer, iedereen werd wakker en we gingen met z'n allen God aanbidden. Saya katakan pada saudara En semua, dit zeg ik tegen u allen. ada gembala yang baik. Er is een goede herder. Tangannya mau menolong. En zijn hand die wil u helpen. Rohnya akan melimpah atas hidupmu. En zijn geest die zal in overvloed zijn Kau over lihat uw mujizat leven. yang besar. Om die grote wonder te zien. Yang percaya katakan. En degene die gelooft zegt dan. Amin. Amen. Beri tepuk tangan. Geef een Halleluja. geweldige applaus. Halleluja. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen gaan staan. Kita berdoa untuk respon firman Allah. Laten we gaan bidden en respons geven voor Gods Oh, woord. labakasyata karamokalama. Hendara hayalah habakobebe. Lemo shandoro lomota. Palama sindalalalama. Kinarada bukat sakaralaba. Mulai saat ini, Begin van deze setiap kami yang moment. mendengar firman Allah, En ieder van ons die luistert naar Gods woord. Tuhan akan membukakan mata rohanimu. De Heer zal uw geestelijke ogen openen. Asal kau berkata, Als u maar zegt, aku mau percaya, ik wil geloven. aku mau jadikan Tuhan Ik wil God adalah maken gembalaku. als mijn herder. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Katakan dalam nama Jezus. Zeg Yesus. dat in de naam van de Heer
Jezus. Bapak Ibu, saudara yang dikasih Tuhan, Broeder en zuster geliefd door de kau yang Heer. menyaksikan acara ini juga, U die nu kijkt naar deze Kalau kalau eredienst. kau rasa terkurung seperti saya dulu, Als u voelt dat u eigenlijk omringd werd, net als ik vroeger. seperti duri-duri memagari hidupmu, Alsof die doren omringt door je hele leven. entah itu dosa, Of is het misschien door de zonde, penderitaan, door het lijdensweg, sakit door penyakit, de ziekte, hutang, door de schulden misschien, kegagalan, door de mislukkingen. apa saja. Maakt niet uit wat. Sekarang Nu, katakan, zeg aku dan. mau percaya pada Tuhan Ik Yesus. wil geloven in Heer Jezus. Dialah gembala yang baik. Hij is mijn goede Dialah gembala herder. yang baik. Hij is de goede Dia herder. berkata, aku datang Hij zei, ik ben supaya gekomen engkau mempunyai hidup. zodat je levend hebt. Hidup yang Het berkelimpahan. leven in overvloed. Hidup yang penuh sukacita. Het leven die vol met Hidup penuh dengan blijdschap. kekuatan. Het leven die vol met kracht. Itu saya engkau yang belum undang Yesus masuk dalam hatimu. En daarom voor u, als u de Heer Ora Jezus baka nog undang niet dia. uitgenodigd hebt in uw hart, nodig Undang hem dia. uit. Katakan, Nodig hem Tuhan uit en Yesus, zeg, Heer Jezus, masuk dalam hidup saya. kom in mijn leven. Tuhan Yesus, Heer Jezus, sucikan aku. heilig mij. Bebaskan aku Bevrijd mij dari dosa, van de zonde, dari cengkraman iblis. van de handen van de duivel. Katakan itu. Zeg dat. Dalam namamu In de Tuhan. naam van de Heer Jezus. Aku percaya. Ik geloof. Bahkan semua pengusaha, En zelf alle zakenmannen. kau yang memiliki usaha Als u di zaken tengah heeft, situasi ini. te midden van deze Ayo, situatie. katakan Tuhan, kau jadi gembalaku. Kom, zeg dan, Heer, u Jadilah wordt mijn gembalaku. herder. U wordt Bimbing mijn aku, herder. Tuhan. Leid me, Kau yang Heer. bekerja, Werk me, Heer. ya katakan Tuhan, engkau gembalaku. Zeg, Heer, u bent mijn herder. Bukan perusahaanku Open mijn zaken. yang memelihara hidupku. Niet mijn zaken die mijn leven onderhoud Bukan heeft. tempat aku bekerja, Niet de plaats waar ik werk. tapi engkau Yesus Maar Tuhan, u, Heer Jezus. pemelihara hidupku. U bent degene die voor The mijn Lord leven is my onderhoudt. shepherd. De Heer is mijn herder. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Jezus. Teguhkan kami semuanya. Bevestig ons allemaal. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, Geliefde broers en engkau dengar firman zusters. ini. Als u luistert naar dit woord. Katakan, aku mau arahkan pandanganku kepada Tuhan. Zeg dan, ik wil mijn ogen richten op God. Aku serahkan seluruh panca indraku. Ik geef al mijn zintuigen Tunduk di over. bawah otoritas firman Allah. Om te onderwerpen aan Gods Tunduk woord. di bawah roh Te Tuhan. onderwerpen aan Gods geest. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Hamba juga Jezus. berdoa, Uw dienaar biar biedt firman ook ini meneguhkan dat dit woord semua bevestigt plan-plan Tuhan FMC, alle dienaren van de FMC, semua jemaat, alle dimanapun gemeenteleden, mereka berada. waar ze ook wonen, Setiap kami en ieder van boleh ons, diteguhkan. dat we allemaal bevestigd Dalam mogen nama Tuhan worden in de Jezus. naam van Heer Kami Jezus. terima firman-Mu. We ontvangen uw woord. Haleluya. Halleluja. Yang percaya katakan En degene die gelooft zegt, amin. amen. En amen. Amen. Beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Heeft geweldige applaus, halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Katakan dulu luar biasa. Zijn met z'n allen buitengewoon. Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Ya, yang biasa di luar, di sini Want luar gewoon is biasa. buiten, maar hier is buitengewoon. Amin. Amen. Nah, selanjutnya kita akan memberikan persembahan yang terbaik. En verder moeten we Haleluya. het beste Ya. overgeven. Biasanya kalau di FMC, En normaal bij de FMC, kalau sudah ngomong persembahan, als ya, we over gaan semua praten, tepuk tangan. iedereen geeft applaus. Amen. Haleluya. Halleluja. Nah, itu saja saya ingin tunjukkan buat saudara. En daarom wil ik aan u eigenlijk laten zien, Iya, tentang persembahan ini. over het overhanden. Iya, kita akan lihat sama-sama. Wij gaan samen kijken Iya, dalam kitab Tawarik, in het boek Kronieken. 2 Tawarik 15. In 2 Kronieken 15. Ya, kita akan lihat sama-sama sebentar. Laten we even samen gaan kijken. Supaya kita punya dasar yang baik dalam Zodat we een memberikan hele persembahan. goede basis hebben om overhanden te geven. Yes, haleluya. Dia. Yes. Yes. Haleluya. 2 Tawarik langsung saja kita lihat dulu, saya buka dulu pada. Ik ga eens even openen in Supaya 2 tidak Kronieken 15 voordat Ja. het verkeerd is. Yes. Oke, 2 Tawarik pasal yang ke-15. Dus 2 Kronieken 15. Yes.
Yes. Ini penting sekali. Dus het is erg belangrijk. Ya, waktu itu bagaimana Tuhan sedang bekerja Het was in de tijd toen God aan het werk was. karena Allah mengasihi Raja Asa. Omdat God Asa lief heeft, de Sehingga koning Asa. Tuhan melawat mereka. Zodat God hun had bezocht. Ya, itu seorang hamba Tuhan namanya Asaria. Ya, Dus het was Asaria bin Oded. Ya. er was een dienstknecht van God, Asariel bin Obed. Dihinggapi oleh Tuhan dan dia bernubuat. Dus hij was gezalfd door God en hij begon eigenlijk de profetie uit te spreken. Baca ayat 7. Ik lees even in vers 7. Ya, 2 Tarik 15 ayat 7. Dus 2 Kronieken 15:7. Tetapi kamu ini. Gij dan. 2 Tarik 15 ayat 7. 2 Kronieken 15:7. Tapi kamu ini kuatkanlah hatimu. Gij dan, wees sterk. Jangan lemah semangatmu. Laten uw handen niet Saya verslappen. suka Tuhan bilang, karena ada upah bagi usahamu. Ik hou hier ervan. Want uw werk zal beloond worden. Nah, jadi saya mau katakan buat saudara, Dus dit wil ik tegen u jangan zeggen. putus harap, Dus ga niet verslappen. tetap semangat, Blijf enthousiast. karena ada Tuhan, Want God is er. dia akan bela saudara. En hij zal ons Dia verdedigen. akan berperang bagi saudara. Hij zal voor ons strijden. Yes, haleluya. Nah, kita akan lihat langsung pada bagian akhir. En dan gaan we kijken naar de laatste gedeelte. 2 Tarik 15 ayat 18 Dus 2 Kronieken 15:18 ya, dan 19. en 19. Saudara, setelah dia terima nubuatan, Nadat hij dat profetie had dia ontvangen, terima firman Tuhan. hij heeft Gods woord ontvangen. Asa dikatakan ayat 18, Asa in vers 18. ia membawa persembahan-persembahan kudus ayahnya Hij bracht de heilige gaven van zijn vader. dan persembahan-persembahan kudusnya sendiri ke rumah Allah, En zijn eigen heilige gaven naar het huis Gods. yakni emas dan perak serta barang-barang lain. Zilver, goud en allerlei voorwerpen. Luar biasa, zo. Buitengewoon. Ya, Asa bawa persembahannya En Asa die bracht gewoon zijn gaven. dan dia tahu bahwa ayahnya sudah lama nggak kasih persembahan, suruh bawa persembahan itu juga. Weet, zijn vader had al lang niet gedaan, dus hij nam ook van zijn vader mee. Dia berikan yang terbaik bagi Tuhan. Hij gaf het beste aan God. Iya, dan ayat 19 En vers 19. seperti janji tadi, Zoals dat ada beloofde. upah yang besar. Dat zult je beloond worden. Dikatakan tidak ada perang sampai pada tahun ke-35 pemerintahan Asa. En er Ja. was geen oorlog tot het 35e jaar de Yes. regering van Asa. Jadi setelah Asa mendengar firman Tuhan Dus nadat Asa Gods woord had gehoord dan melakukan persembahan, en het over had gegeven, selama dia memerintah zolang gij regeert, 35 tahun, 35 jaar lang, semua dapat terkendali. alles Ja. was onder de controle. Haleluya. Halleluja. Saya berdoa, En ik bid, kita dengar firman Tuhan, we hebben naar Gods woord kita akan memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan, het beste overgeven van God. maka semua dapat terkendali. Dan zal Ya. alles ook onder de controle Semua zijn. diberkati Tuhan. Alles zal gezegend worden door God. Amin. Amen. Itu sebabnya En daarom, ya, kita akan berdoa nanti we zullen straks gaan bidden. supaya kalau waktu kita memberikan persembahan Wanneer wij overgeven. bukan sekedar upacara, Wanneer wij overgeven, het is niet alleen maar een tapi ceremonie. ada janji Tuhan. Maar daar is een belofte van God. Nah, haleluya. Halleluja. Nanti saudara lihat di layar, U kunt later op de screen kijken. di situ ada QR yang saudara bisa scan di sana. Daar staat de QR, daar kunt u scannen. Ya, dan nomor dari rekening bank dari FMC, En ook de rekeningnummer van de FMC. saudara bisa kirim dengan hal itu juga. Kunt u daar ook overmaken. Dan saya berdoa En ik bid. supaya kita melakukan dengan iman, dengan sukacita, Met geloof, met Ja. blijdschap doen. dan dengan dasar firman Tuhan En ini. met deze basis van Gods woord. Mari kita berdoa Laten we bersama. samen gaan bidden. Ya, Bapak Kornel Hamami akan berdoa. De Cornel Hamami gaat bidden voor ons. Shalom, mari kita bersatu dalam doa. Shalom, laten we samen gaan bidden. Tuhan, kami terlalu percaya Heer, we zijn zo Engkau gembala gelovig yang baik dat Tuhan. u een goede herder bent. Engkau gembala yang baik di atas hidup kami. U bent een goede herder boven ons Engkau yang leven. pegang segala aspek dalam kehidupan U kami houdt vast Tuhan. alle aspecten in ons leven. Terima kasih, Dank u wel. sebentar lagi kami akan memberi. We willen graag geven. Saat kami memberi Tuhan, En wanneer wij geven, heren, ajar kami untuk ambil satu momen leer ons een moment te nemen untuk bersyukur Tuhan. om te danken, heren. Berterima kasih
Om u te danken atas berkat-berkat keuangan yang kau curahkan pada hidup voor kami. alle financiële zegeningen die u geeft aan ons. Saat kami memberi Tuhan, Wanneer wij geven, biar mata Heer, kami enggak tertuju pada kekurangan-kekurangan yang dat ada, onze ogen niet gericht op alles wat tekort komt, enggak tertuju pada keterbatasan yang ada, niet gericht op alle beperkingen die er zijn, tapi tertuju pada firman-Mu maar Tuhan. gericht alleen op uw woord. Firman-Mu yang bilang, Uw woord die het zegt, kalau kami memberi, als we geven, kami juga akan menerima Tuhan. zullen we ook ontvangen. Firman-Mu yang bilang, Uw woord die het zegt, hidup kami akan berkelimpahan onze Tuhan. leven zal in overvloed zijn. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Saat kami Jezus. memberi Tuhan, Wanneer wij geven, biar Heer, kami sadar dat wij van bewust bahwa zijn kami dat wij yang sebetulnya masih penuh dengan kekurangan, wij die eigenlijk nog vol zijn van tekortkomingen, sedang Kau pakai untuk memperluas kerajaan-Mu Tuhan. wordt gebruikt door u om uw koninkrijk te verbreden. Terima kasih atas berkat-berkat-Mu atas hidup kami. Dank u wel voor al uw zegeningen in ons Kami akan leven. memberi dengan sukacita We willen met blije hart di geven. dalam nama In de naam van Yesus. Heer Jezus. Amin. Amen. Silakan memberi. De mededelingen voor deze week. Adalah pengumuman untuk minggu ini. We gaan nog steeds door met de FMC Prayer Chain 24/7. Kita akan terus berdoa 24 jam 7 hari seminggu terus. Tot en met de maand mei. Sampai bulan Mei. En volgende week is er Digital Gathering Celebration om 3 uur 17 januari 2020. Dan minggu depan 17 Januari jam 3 siang kita ada Digital Generation Gathering Celebration Amen. 2021. En deze donderdag is heel bijzonder. Dan Kamis ini sangat khusus sekali. Is een Digital Gathering Fresh Anointing. Ada Digital Gathering Fresh Anointing. De eerste van het jaar 2021. Yang pertama kali di tahun 2021. Gehouden op 14 januari om 8 uur 's avonds. 14 Januari jam 8 malam. Wees daar en God zegen. Hadirlah, Tuhan memberkati. Shalom Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom geliefde broeders en zusters. Dan semua saudara-saudara yang mengikuti ibadah raya saat ini. En iedereen die gevolgd heeft deze eredienst. Mari kita naikkan doa syafaat kita. Laten we samen onze voorbeden doen. Kita minta Tuhan mengurapinya. Laten we vragen dat de Heer gaat zegenen. Haleluya. Bapak yang baik. Goede Vader. Kami mengucap syukur untuk kasih-Mu yang sungguh luar biasa Tuhan. We zijn dankbaar voor uw geweldige liefde. Juga untuk gembala kami, Pastor Victor, Pastor Avivi. En ook voor onze voorganger, voor Pastor Victor en Pastor Avivi. Dan juga
adik-adik kami Joy dan Jessica Tuhan. En ook voor onze zusjes Joy en Jessica. Kami percaya urapan-Mu yang luar biasa Tuhan atas mereka Tuhan. Wij geloven uw geweldige zalving over hun. Perlindungan-Mu, malaikat-malaikatmu yang bescherming. terus menyertai mereka kemanapun mereka melayani. En uw bescherming is altijd met ze waar ze ook naartoe gaan om te dienen. Kami percaya Tuhan, En wij geloven, heren, Engkau terus menyertai di depan, di belakang, kiri, kanan mereka Tuhan. dat u gaat altijd met ze, met voor hun, achter hun, aan hun zijkanten. Sehingga tidak ada satu kuasa yang dapat menembusi mereka Tuhan. Zodat het geen andere machten die over hun kan komen. Kami mengucap syukur ya Bapa. En we zijn dankbaar, Engkau terus heren, memberikan hikmat dalam hidup mereka Tuhan. dat je de wijsheid geeft in hun leven. Sehingga mereka dapat membimbing jemaat-Mu FMC Full Gospel Mission Church ini Tuhan. Zodat ze deze gemeente FMC kunnen leiden. Untuk membawa jiwa-jiwa kepadamu ya Bapa. Om alle zielen te nemen tot u. World Conquest ya Tuhan. De wereld veroveren. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami mau terus ada di dalam rancangan rencana-Mu Tuhan. Wij willen steeds in uw plannen bevinden. Bapak kami juga berdoa untuk setiap jajaran pimpinan di FMC ini Tuhan. En vader, we willen ook bidden voor alle leiders binnen de FMC. Baik itu ketua-ketua satelit, Alle satellietleiders, ketua teams, dan teamleiders, juga ketua seksi Tuhan. ook sectieleiders. Kami percaya Tuhan, Wij geloven, heren, di saat yang seperti ini Tuhan, te midden van deze situatie. kami percaya Wij geloven. Engkau terus ada bersama kami. U bent er altijd met ons. Sehingga kami terus boleh kuat di dalam Engkau Zodat Tuhan. we sterk kunnen blijven in u. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Pakai setiap kami lebih dahsyat lagi Tuhan. Gebruik ons nog geweldiger, heren. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami minta juga Tuhan, We vergeten ook niet berkat-Mu yang spesial atas saudara-saudara kami yang berulang tahun di uw minggu ini Tuhan. speciale zegen voor al onze broeders en zusters die jaren zijn deze week. Kami percaya Bapa, Wij geloven, Vader, urapan double portion atas mereka semua Tuhan. een dubbele salving over ieder van hun. Sehingga mereka boleh berjalan di dalam Engkau dan menjadi berkat bagi banyak orang. Zodat ze met u samen mogen wandelen en tot zegen voor velen. Bapak kami berdoa juga untuk negara di mana kami ada ini Tuhan. En wij willen ook bidden voor de landen waar wij ons bevinden. Kami mengucap syukur untuk negara Belanda Tuhan. En we zijn dankbaar voor Nederland, heren. Kami minta Tuhan spesial vragen berkat het. atas minister Rutte Tuhan. Speciale zegen voor de ministers. Agar beliau dapat melakukan tugas yang berat ini dalam menolong negaranya Tuhan. Zodat hij de kracht van u mogen ontvangen om deze taak uit te voeren. Dapat melakukan dengan baik sesuai kehendak-Mu Bapa. En ook goed mogen doen zoals u wil. Pakai dia dengan dahsyat Tuhan. Gebruik hem geweldig, heren. Bapak kami mengucap syukur juga untuk setiap negara di mana kami boleh dilahirkan Tuhan. En wij zijn ook dankbaar voor de landen waar wij geboren zijn. Kami percaya ada urapan spesial bagi negara-negara ini Tuhan. En wij geloven dat een speciale salving op al deze landen. Kami terus membawa negara-negara ini dalam tangan-Mu Tuhan. En we brengen al deze landen voor uw handen. Khususnya Indonesia yang kami kasihi Tuhan. En speciaal onze geliefde Indonesië. Bangsa yang besar ini Tuhan. Deze grote volk, Kami mengucap heren. syukur Bapa. We zijn dankbaar Kami telah melihat dat wij hebben gezien perbuatan-Mu yang dahsyat di sana Tuhan. uw geweldige daden Kami daar. percaya sebentar lagi akan terjadi kebangunan rohani yang dahsyat Tuhan. En wij geloven dat binnenkort ook een Karena geweldige penyertaan-Mu yang opwekking gaat luar biasa gebeuren. Tuhan. Omdat u zo geweldig bent. Haleluya. Halleluja. Bapa, kami juga mengasihi bangsa Israel. En we houden ook van Israël, Vader. Bangsa yang Engkau pilih ini Tuhan. Uw uitverkoren Kami volk. terus berdoa, kami terus membawa negara Israel ini ke dalam tangan-Mu Tuhan. We blijven bidden en we brengen Israël voor uw aangezicht. Kami minta urapan-Mu Tuhan atas We bangsa ini. vragen uw salving op Sehingga di deze sana land. pun boleh terjadi pertobatan dan pertobatan. Zodat daar ook bekeringen mogen gebeuren. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami percaya dan kami serahkan ke dalam tangan-Mu Wij geloven, we geven alles aan uw handen over. semua doa-doa kami. Al onze gebeden. Di dalam nama Yesus, Tuhan In de dan naam Juru van Selamat Heer kami yang hidup. Jezus, onze redder. Kami mengucap syukur. Zijn we dankbaar. Halleluja. Halleluja. Mari sama-sama katakan. Laten we samen gaan zeggen. Amen. Amen.
Halleluja. Mari kita bangkit berdiri, kita akhiri ibadah kita. Laten we samen gaan staan. Laten Ja. we onze eredienst eindigen. Ya, dengan tema yang luar biasa. Met deze geweldige The thema. Lord is my shepherd. De Ya. Heer is mijn herder. Mari kita berdiri. Laten Ya. we samen gaan Yang di rumah juga boleh berdiri sama-sama. Ga staan. Mari kita angkat tangan Laten we onze sama-sama. handen omhoog houden. Kami percaya. Vader, we geloven. Ya, katakan kami percaya Tuhan. Wij geloven, Heer. Engkaulah juru selamat kami. U bent onze Engkaulah redder. gembala kami. U bent onze Kami herder. terima firman-Mu We ontvangen uw woord. dan kuasa-Mu En uw kracht menyertai kami. is met ons. Dalam nama In de Yesus, naam van de Heer Jezus. Allah yang hidup, Levende God. Tuhan pembela kami. God onze verdediger. Kami masuki minggu ini We komen deze week in dengan berkat Tuhan. met de zegen van God. Dalam nama In Tuhan Yesus naam Kristus, van de Heer Jezus Christus. kami berdoa. Hebben we gebeden. Yang percaya katakan, Degene die gelooft zegt. Amin.